Shalom. Horas madihita saluhuna. Asa ta mulai partangyangan tadi bagasa pornginon. Ta parari maroha do pikirata martangyang maita di bagasa roha tabi. Amin. Marede mahita sebuket de nomor 24 ayat sada dohot tolu. Dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadiana tu mau palangi dohot tanoon. Amin. Luluhom mau ali debata, jala perbadahom mabadaku dopak bangso na saudau laut roha. Saya palua maau siap bawa si ulahon si paototo, dohot hajekelon. Ay hudo de bata haroroan ni hagogoku. Tongos ma hati urommu, dohot hati gorammu, akan manugu au. Pataharu au tu dolo ni habadiaumu, dohot tuinganamu. Haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangolu padomu jolma dohot de bata. Hupuji hami guarmi, jala hudok kami mauliate tuho, alani saluhu nabi nahemi, patupahon hanguluan nami,
Saya dongani mahami marhite-hite asini roham. Asa hupikiri hami toktong nati naomu dohot hama matem. Asa huarsako kami dosa nami. Jala asa tubuh di hami hapor seaon nasitong. Jala asa maroha haholongo kami. Huhu madok mauliate tuho. Asa ulu hami mangihutok koro di hamatean. Ali Tuhan Yesus. Di homa tama puji-pujia di tonga-tonga ni saluhut huria. Nauk tinobusmu marhite-hite mudarmu na badiai. Olat nionro di salileng ni lelengna. Amin. Maredehitas yang nomor 152 ayat sada. Takup soldadu dohot iduk nasida rodi akan naposo ni Yahudi ma Jesus jala di ihoti. Jadi ditogihom maibana jumolo tu si Hanas ima si matua ni si Kayapas si tua ni malim dina sataoni. Ima si Kayapas nong madok tu aka Yahudi dengganado mate sahala kumoko bangso. Alai dihutus si Simon Petrus dohot sisian nana sadanari ma Jesus. Namar sita dan sisian nasidai dohot si tua ni malimi. Jadi bongot mai bana rap dohot Jesus tu alaman ni malimi. Alai disuku si tua ni malimi ma Jesus. Taringot tu aka sisiana dohot taringot tu podanai. Jadi dia lusi Jesus mai bana ni nama. Patar doha taki di hatoropan. Na toktong doau mengajari na sailao di bagasat perguruan. Nang di bagas jorope. Perpunguan ni saluhut halak Yahudi. Dan ngadong manangahu hatahon marsibuni. Buasa au di sukuko. Nasida nangu bege hataki. Ima sukun. Ay di bawah nasida do nahu hatahoni. Dung didok Jesus songoni di pastap sada hopas ma jongjong di sima ibana. Huhuk ma didok. Songoni pangalusim tu situani malimi. Dung ini na Jesus ma mangalusi ibana. Ia nahurang nahudok. Hajong jokon nahurang. Alayang go nahona do. Buhasa pastap pemuau. Tabegema korsian ina tersia.
Marede mahita sebuah de nomor 20 sada ayat 2. Asa disuruh si Hanas maibana naung tinali itu si Tuan Imalim si Kayapas. Di sido marpungu aka si boto surat do si Tuan Nina Torop. Alaisa mengihu do si Petrus madau-dau saat rodi alaman ni si Tuan Imalim. Laos bongot maibana tu bagasan. Lau hudul tu sirap dohot akan aposo mernida ujungna. Alayang go aka si Tuan Imalim rodi sadok rapok godangi mengalului panindangion gagap do Pak Yesus natuk mabahen ibana maruta kosa alai perpudi Roma 2 halak ni nama di do kalahon tarbahenau do mangalohai joro ni debata jala pajong jongon nai sumuang di bagasar toluare. Dungi hehe masih Tuan Imalimi mandok tu ibana. Dangalu samu nahinya tidak koni nasida do pako alai sai hom doang go Yesus. Dungi di pakulingi si Tuan Imalimi maibana ninna. Kupatolong maho tu debatasi pangolui asa di pawaho tu hami manang natutuho Kristus anak ni debata. Dungi di dok Yesus matu ibana. Songon nani dok mi matutu alai hudok matuhamu olak nion mai daumu anak ijol mai huldul siamun ni hagugun jala ro di atas obun ni langit gaber ribakon si Tuan Imalim pahean nama dok nama ngaleai de bataru ibana pola luat dope si tidangi nunga dibege hamu pangaleanai bihadu di rohamuna dungini nana sida mama ngalusi maruta kosa maibana jadi ditijuri nasida mabuhina nadeba manopuk nadeba mangalisingi huhuk mandok surirangi hami Kristus isedo nama munuho kabige makor sianu 2 dungian no diikuti ui opat.
dan di sorga, tertutup memuliakan. Segala lidah pun berkata, Yesus Kristus itu mencerminkan firman Tuhan. Terpuji namamu, terpuji namamu, ku puji, ku sembah. Keselamatan, tanda dan
Maredehita sebukede nomor 70 ayat 3. Alaina hudul do anggo si Petrus dialamani, jadi dapat sada paropua maibana madok. Doho dongan ni Yesus na siang Galileai, alai di porso si Petrus do di dokma. Dang ado kuboto, jeladaku atusi nani dokmi, laos ruar maibana tu alaman jolo-jolo. Jala martahuak mamanuk, alai marnidai ibana diulahin apa sobor-borui mamadok tu akana jongjong disi odo sada sian nasida alai mamorso musedo anggo ibana jadi dung satu kenari didok akana jongjong disi mamuse madok si Petrus atehe tongodo dongan nasida doho ai halak Galilea doho gabe dipuka si Petrus mama buraburaho dirina huhu manolo-nolo di dokma daku tada jol mana ni dok munai dungi mamitor martahua mamanuk padua halihon jadi diingot si Petrus mana ni dok ni Yesus itu ibana tolu hali do so ada hono muau adorakso martahua manuk padua halihon jadi marningoti tumatangis maibana. Maredehita sebukede nomor 206 ayat 5. Bata nami pargugu na suatu dosan. Nauso bahami mariti anakmu Kristus Yesus si paluahami. Mauliate rohanami di Tuhan. Dinamarningot kami di holong. Nang diparmudonmu di hami. Namaniop tangan nami. Namanogu hami di dalan si dalanan nami si ganupari. Ubeni ido Tuhan rohami tu bagas jorom madohoti partangangan wek. Pertanyaan pasion di huriam HKBP Cibubur rap dohot dongan nami nama dohoti pertanyaan marhite live streaming ali di batama nami di namar ningot kami Tuhan di habal gaon ni holongmu ubaina masih hol kami laho manangihon barita naulii ali Tuhan dinanaing patariason ni ama nami naposom ima amang padita ceha rahap di bagasan tikiot Tuhan barita naulii
Homa Tuhan nama parsalai amanami asa toktong nasida Tuhan makatahon hatam nabadiai laos torang di pasahat nasida boy hami manjakkon di bagasan lasni roha nang hami pe unang nian holan pananginangi alai doho tami maulahon hatam di dalam nami si dalanan nami ali Jehovah di batama nami pasu-pasu hami saluhutna na adong diingananon na adong madohoti partangangan sian bagas nami be ali di batama nami di namangula si ulaon nami si ganupari hami si patagudang do akka dalan si dalanan nami naso harus songon si di pikiran nami alai marhite hagogon na siako di pargugoy ho kami mangula akka ulaon nami jala torang rohan ng pikiran nami laho mardalan di dalan hati goran ali Tuhan wingot tami do akadongan namin ng akayanakon ni ruas ni Huriam na marpungo di son dia kana si hol rohana asa jupangan di si rokap ni Toddi Tuhan nang guk umur nasida jalanong suman marumah tangga patongom matu akka nasahapor siaon jala lehon di nasida ari nauli unang sumurut semangat nasida Tuhan ay jupangat do halak na mangido di bagasan tangyang nasida nang hapor siaon na songoni nang di akka na mga luluy parkarejuan nang songoni akka dongan namin na mungkin sa tunwaeng dang harus sikop pakilalana di parkarejuan na tabay maakasilas ni rohana sida Tuhan ho mamangalo na kajapalan na lomak pargugoy na sida unang sumurut lakas na sida law mangido dohot gomos tua do pammu di bagasat tangyang nasida say jupangat do halak na mga luluy ali di mata ama nami nang akadongan nami na suboy ro alani parsahiton di pamatang na sude akaruas ni Huriam nang akka keluarga nami Tuhan tarlumobi maruas ni Huriam ima amang TF sagala inang sida butar borus itu morang amang pelumban gaol amang hapak pahan Jonathan si matupang inang manihuruk boru si manjuntak inang si Burian boru samosir Abner Manalu inang si Tio boru gultom nang amang Anton si matupang na marulak-ulak na ikot tu rumah sakit penasida Tuhan ho toktong nagabi pangalu-aluan nasida nang hami saluhut dinamangido hami dohot gomos to tujuh pangan hagogoon nang tiur ni pikiran laho mangido tua dopanmu say lehononmu ma hamamalum tu akana marsahiti ali di bata ama nami nang songoni hami aka keluarga na malungun di akka parianak konon pasu-pasu matuhan parboy ni sibuyon nami asatung taruli ganup keluarga molotung adong sahit di pamatang ni akka ina ho Tuhan nami na mambolok koni asa digoy holas ni rohana sida Tuhan songon sada keluarga na dilehoko pasu-pasu hagabeoni ali di batama nami gudang akasi hirimon nami di ari nanaing roh homa Tuhan namano tuhon akka nariko di ngulu nami turedo saluhut na molo rap hami Tuhan mangilik di bagasan keluarga nami be asa toktong ho pujion nami om matangiang nami Tuhan mangasahon anakmu Kristus Yesus si palua hami martangya kami tuho amin. Jadi dung diida si Judas Iskariot parjehei na naik kona nama Yesus di sol-soli marohana di paulak mana 30 rupiah itu aka situa ni malim dohot ti situa ni bangsoi ninama salah doau hujehe hodo HP na somar pipot alai didot na sida ma dang rodi hami hodo nasari disi jadi ditipal huma peraki tu bagasa joroi lau sumurut sianila homanikot alai dibuat situa ni malim mahepengi ninama dang jadi padomoni tu artani joro ai tu horni mudar doi jadi mardos ni roha manasida
manuhor hossa tuladang ni padehudon, bahe perbadan ni halak dagang, alani i ubahe margoari, ladang mudar rodi sadarion, ima sahatna. Maretua doa kana tu mangiho kata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Mare dehitasia buka de nomor 162 ayat 2 doho tolu. Damai di batana sumurung sian saluhut roha imana mangaramu hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita amanginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus nadong di bagas joroon nadong di bagasna nama dohoti pertanyaan pasion do pertanyaan wik di Bornginon. Tabuka ma bibilta manang tapar rohom mahatan di bata nagabi jamita di bagasan Bornginon imasian buku ulauni apostel bidu onom ayat sada sahat rodi ayat pitu. Ulauni apostel bidu onom ayat sada sahat rodi ayat pitu ujahahom matuhita songonon ma tarsurat disi. Alai di aka arii lemenabama torop ni sisiani jadi marmunguk-munguk mahalak gorik dopak halak heber ala tertading aka perempuan nababalu sian nasida di pangurupion ari-ari jadi di paria na 12 sadok huriai di dokma dang dengan hupa pudi hami hatani di bata lau paturehon aka asiasi oppe aliak kadongan diori hamuma sian tonga-tongamuna pitu halak nadinggan baritana akka nagok toddi jala napatas marroha si pabakitota tu ulau ni alayang gohami tangiang dohot ulau jami taima tong huhapadutok kami. Jadi lomo marohani saluhut rohani nasahuri dihatai dipilih ma si Stefanus sadahalak nagok haborsiaon doktor di Purbadia dungi si Filipus si Porkorus si Nikanor si Timon dohot si Parmenas akub nii si Nikolaus sada parguru sian Antioquia akaima di pajongjong tujulu ni aka aposteli jala martangi yang ma huhut mangapehon tangan tunasida jadi lamrara ma hatani di bata gadda situtuma torop ni aka sisian di Jerusalem akamalipe torop do manguloi porsea ima sahatna hamuna manami na nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus
Nunga patulu borginon hita padumu pertanyaan wik dohot pertanyaan passion. Jala di borngin na patulu honon tongdo tabigi barita passion marsaringar di hita di bagasan tikyon. Jala di barita passion manang perdalanan ni panaon Tuhan Yesus oddo na tabigi satu minggu passion na neng tabay muse neng tapatupa tu hari Selasa na neng ro di pertanyaan week jala tabigi dui songod dia do hinaporsuk ni si taono ni Tuhan Yesus makokop jolma ala na makokop jolma do ibana ubahan na di tahun na songoni jala tapayutiu do torus hampir tiap tahun nate dang holan hampir memang tiap tahun do tapayutiu tabigi berita ni panaonon ni Tuhan Yesus di berita passion jala saya hirana ibaru do terus beritai nang peganup tahun tabigi ala tubuh di rohatta persuknai si tahun oni gabi boy mata auhon di bagasan nguluta gari Tuhan Yesus manon na porsuk lama uma jolma biasa do iba habe ibana debata nagabe jolma porsuk jalan ngirido na tinaon ni Tuhan Yesus ido ubahen na say ibaru terus baritai jala mulu dibiginakin na jinahon ni nang situa nunga boy tabayakon noaing manang dipikirat ta uju tabigi baritai bah ido ate dangadong na mga pini Tuhan Yesus dangadong na membela ibana dangadong na madongani ibana di dia sesian na nasa pulusaday di dia do akasisian na hinaholongan ni rohanay di dia do halak nang hea maday si panganon 5,000 halak. Di dia do halak nang hea di pamalum nay. Di dia do akadongan na. Nasa toktong rap do Tuhan Yesus, payutiu Tuhan Yesus, manang tu dia pelao. Di dia do halak na diajari Tuhan Yesus. Ditiki masa persoalannya. Ujung dosa halak na mga dupi nang petorop jolma. Garia da si Petrus sisian na say jonok. Paula solitad dari Tuhan Yesus. Tabudu baritai. Nga somal tabigi. Ditiki didok perempuan. Hodo sada ay halak Galilea doho. Dakutad dana didok mi. Padua halion satu patulu halion. Ido tong alusna tidak berubah. Ido pardonganon. Ido na dekat na jonok, ido ale-ale. Kadang ulo hita marpikir manginang. Buasa bui semasa songoni ate. Rocking ni parsaurani, rosu ni parsaurani, jonok ni parsaurani. Alai tarben si Petrus do macuadahon parsaurani. Ngabu tabayak ko na sugari, pajupang hita dot halak rupaning. Ditadahoro siyanu, dakutadday. Hapi apa ladongan na? Manang adong madongat tarupaning marhuta sada manang nalaw matuadat. Pardia do hamuy nangin na. Percibubur. Dicibubur, iya. Dicibuburi, ido. Hure cibubur, iya. Itadahoro siyanu, daw. Habi dong sapungan na. Boy do masay. Alabwa, marsading. Ido dah. Asugari kompak, oh sono dua sono. Sono. Ale marsading, dakutadday bah. Ido. Burju do inatay na. Ima da burju pala dakutadday na. Adong na mangganjal. Gabi tak akui naso tatadda.
Di dia do akadonganna. Ido parsaurani, ido pardonganoni. Apalagi di halak Batak ati amanginang. Nagudangan dongan di halak Batak. Dongan sahuta. Dongan tubu. Dongan aha muse. Dongan merbada sih maju parpudi pei. Hamut tur merbada do tah yamut tong. Munang jotong. Akan ada dengar-dengar ni maju tadokon. Ya. Dongan saripe. Dongan saama. Da dong do halak Batak si pitu sadaina. Audang bui menterjemahoni rupaning. Ngapi itu sada musik rupaning. Si pitu sadaina manang si tulu sadaina ate. Ya, hamu akka si tulu sadaina meron. Anggo hamis ada amas sadaina no hami bah. Ate. Ido parsaurani, ido pardonganoni. Dongan masiruban. Dongan sapakilalaan. Molo di sodang pulal somal marmitu ate. Somal do teh marmitu. Somal ate. Di sada 3 week adong do disi parmitu. Kan adong do lagu parmitu. Dongan seperti naona nenda. Dongan dui. Jala huduk matu hamu amanginang. Ikon tarida do perbuin ni pardonganoni. Molo so tarida do perbuin ni pardonganoni tua mamardongan iba. Dongan sa keluarga. Ingok do soktong puden na tuwe-tuwe. Mardongani amang serana keluarga dui. Hirana barang badadi do namariboto do. Dang dilo ko na marhula buru. Daw. Molo marhula buru dah kwatu si do petikin dana kau. Molo mardong ako songon na keluarga dui. Di sodo buru batu bara dongan sahuta dui. Ita dai do makku. Sena do sena jonok paning. Ya. Molo songon jari-jari do pardonganone. Molo digotil na sada, haci tad do nasingon. Molo haci di son, mangai do nasing. Ido pardonganon. Dang songon na masa di turpuk taon, manang na dijahani inang situanakin. Mana orang-orang yang dekat dengan Tuhan Yesus? Mana yang selalu diajari? Kemana mereka? Toho do habena do kuni halak Batake. Torop do dongan na Mekkel. Ali dongan na Tagis dang piga. Bahkan hampir tidak ada. Itu sejarah yang pernah dan benar-benar terjadi yang dialami Yesus pada waktu itu amanginang. Netua ini dudang adong Facebook. Hati hai. At juga ada dong Facebook. Cepret. Masuk status. Orang yang mengaku Allah dihancurkan. Gudang mahata. Ima ada sepanggaro di omatun. Do halak na mamerengi. Da songon do hital mana Facebook kon. Hupo tu mamisal na hamu. Asing bohina te. Hirana somangan. Nang musik. Ay gudang da penafsiran kan. Amanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Mabir do HP sudi sisiani. Dang adong nabarani patuduh bohina. Dang adong nabarani madok dongak kudui. Guru kudui. Tuak kudui. Tidak ada. Gari ada manikir-nikir do dasida senada songo si Petrus. Gari ada manol soli rohani si Judas Iskariot mandokon salah do HP yau. Nunga hujehehon halak naso marpipot. Bahasa Batak meninggoring do namar pipo ton lamanginang. Na yes lias tidak salah apapun. Ido lapatan di namar pipot. Tidak ada tersandung sedikit pun dengan persoalan. Jala di paidai dan nasida do nama saya digiang Tuhan Yesus. Manang di parmeam-meam. Tusi kayapas, tusi hanas, masuk musik tusi kayapas, roh musik mahalak, nama katidak kona satu tu taring Tuhan Yesus. Aida kono tong, boy di pajongjong tuluari, di lohai bagas joro tuluari boy pajongjong kosa. Hampir ratusan tahun pajongjong kone.
Rekok dope si telulu si tidangi dalan laho mamusa Tuhan Yesus. Semua karena kecemburuan dan keiri dengkian hosom elat tealati. Hurian ni Kristus nahina holongan. Tohodo HP na idoko ni sahalak filsuf Inggris si Thomas Hobbes. Didok songonon. Nafsu yang paling kuat dari manusia adalah nafsu untuk mempertahankan diri, atau dengan kata lain ketakutan akan kehilangan nyawanya. Mebir do habihita Tuhan matean. Dan manusia hanya memiliki satu kecenderungan dalam dirinya, yaitu keinginan mempertahankan diri, safety, aman, cari nyaman. Itu jujutan dongan, itu jujutan namasa di Portibion. Alai ido dongan, da aturan namo lodongan dia pini meiba nang pesala, di patorang manian. Pangalaho namasa di sima, namasa tong di perdalan ni jolma satu tikyon. Nang di tonga-tonga ni huria. Ido ubahenna di paloas di bata jongjong huriai rasira sadarion. Asa marhite na marpungu hita di huria gabi si sada keluarga mehita. Si sada pakilala amaita. Gabi masih tada mahita. Dung masih tadan masih holongan mahita. Dung masih holongan masih apinan mahita. Dung masih apinan masih rupa mahita. Tabuma parsarani las marohata. Apalah nakid dope hujaha di media sosial di Google. Adong dua ina nama umur 100 tahun. Aledang 2 tahun di Amerika do. Satu sian opat kunci asal las rohana asa gajang umur na HP parsaoran unang sigai parsaorata unang ta sigai parsaoran na dinggan dido ibana las dorohaku. Nah tapi ngamod di ngamata nga mabalu na tanaduon. Ala sa wingok do burjuni amata na hinan. Salas do rohaku semangat doaw. Gabi tubuh di rohaku lo padigaton ngoluku asa gajang umurhu. Marningot amata na hinanin na. Luar biasa dia. Dijaga pardongan oni. Buamu saya mamolo rupaning mardongan ala maben siga nguluta. Law tusan namusik. Alo na sudah tong, besok dia mabui menak ibana, moru mau muruna, saya dibain para lawan terus, maka tahi pe hirana so Kristen rupanya, hirana so parkur, kan mulu parkur malah dekan diatur dong, dang ada sampai Yesus parho, langsung ni betong, kon diatur dong, Yesus parho lo, rap seni mutu, ini mesti tong kan. Itu dah. Rap mahita, itu dong Saya lari tu sia teh. Ya. Ikon diatur do. Apalagi nang festival hamwa kainang. Ikon diatur do pared do ni. Rap mahita. Agak base do pared deh. Ini kan itu. Ale mo losong na makatay na maribedey do mared deh. Halapin mabigi. Eliling masay lagi daw ni na do. Alai molo saya tertarik kita jago paredo ni parsaura ni. Isi nama ngajari. Isi padita nih, ini datang kan? Padita, nai baho datang, dang makin na. Dah mungkin pitur tu fungsional dah wah. Ikon tu padita rasa datang baru tu padita fungsional. Hobar tu SKI di parjuli sasahat datang. Parpudi pe inang burusin nurat datang ate. Unang cuaci rohani inang burusin nurat datang ate. Idu dah. Songoni do pakate otta. Labok songon nasiniraan ninna ido parsaurani jala molo pardonganon iko mampu do berpositif thinking dia ka kritikan songon masa di terupuk tahun di haitai nunga lam torop halak na persia nunga masa di si aka ulaun na mamban semangat mamban las rohani aka ruas HP tertading makana mabalu
Ala ni ulan huria na asing. Ido na masa di turpuk taon. Alay di aka ari lamar sop manabba matorop ni kasisiani jari marmungu-mungu mahalak gurik do pakhalak hebir. Ala tertading aka paropun na mabalus sian nasida di pangurupion ari-ari. Adong na tertading di ulaw ni huriay. Dungi marmungu-mungu manasida. Dan gabi muruk akasisiani. Dan gabi muruk akasisia akaposteli. Dan gabi didokon ayah do hamu hol na mengkritik do diboto hamu. Tidak. Ale justru secara positif dipikir nasida toho HP. Nang peridok nasida rupaning dang dengan hupa pudi hami hatani di bata lau patureon aka asiasi adong prioritas. Odo na maul hita manginang. Songon huria hita. Dia do skala prioritas di bagasan nguluta, di pardonganot tak. Hancur demi kawan di dokon halak medan. Ya, hancur demi kawan. Nah tapi orang setuju dah di sini. Hancur demi keluarga dah tu ngate. Dah itu mungkin hancur demi kawan. Kawan ni wah ngabe. Ngasidung mengabolong ada hita ngaholang be. Ale mau keluarga do inang amang. Sahat tu nama mati hita. Sahat tu na dipanakok saring-saring tak. Sahat tu na marsi suluari, taboto dope marsi suluari. Huli-huli tay di pakaluar sian tabagi di jomur rupaning. Di bado pesta di si keluarga doi dan mungkin ale-ale tay. Ay ale-ale tay pe ngamoding. So dia mana sida majumur huli-huli tahun. Bagaimana kita menjadikan pardongan oni di parsaurat tahun. Ala di parsaurat topi kok dohita majamot to nadinggan unang rupaning asal mardoa kita holan dokon beta daong ikut pikir itong tu dia do aran ni pardongan tay mau di mana di bawah hubungan kita ya ida manginang di bahini rikot di sido Jepang di huria ido makan alas roha huhamolate do tutuhani padita iba. Jal huhamote do tutuhani Kristen iba. Ai di Kristenon di huria do boy dengan parsaorane. Tinadama akarua serupaning. Di boto makana marsahit. Tabba do parbinotuan. Taring utu parsahiton ala ni ruas na marsahit. Malu muse. Gabi ni hati dako maturuas na asing molupid da iba sianon. Hero songonon di cibubuah marsahit bah. Songonon di bahan. Malum domang malum. Malum sudi dang sudi tong. Itu dah. Ali gudangan na malum dong. Kita bisa memberikan kesaksian yang baik. Ima pardonganon. Ikubuy do hita amanginang. Songon dongan madarupon dongata. Mabahin tiruan na dinggan. Mabahin pardonganon ni. Pardonganon nabuy malas palas roha. Dang nama benjut roha. Ikon di hati deko dongan dong. Hita dongan. Memang dongan. Na benar-benar dongan. Adong dodongan nama jeheo kan? Adong. Unang maju doko kamu torop bah. Ya. Adong. Alay dongan nadia mahita manginang. Di perdalanan yang uluta. Dongan nama benlas ni roha do. Dongan napahi caton partor diot do. Dongan nama bekita asalam tudinggan na do. Ido na masa di turupuk tahun. Dungi Roma kasesian ni. Dipilih ma didok songonon. Diet 5. Diet 4. Ayat 3. Onpe ale akadongan. Diori hamu masya tonga-tongamuna. Pitu halak nadinggan baritana. Akka nagok toddi jalana patas marroha si babak kitota tu ulau ni. Terlibat masuk di hita dia ka ulau ni huria. Mana ngahape nabui tabain ma. Ai na dipilih debatado hita di huriana lau bambay na dinggan nasa tolap ni gugutta. Unang marmungut-mungut. Mau lo mangale pe iba unang pula marmungut ne namusit tongkan. Nah ngoto eno bah nasod sudah.
Itu makana maul halaka kabipion marpanitia. Nang mau na. Buasa kalau mangalus bidang di boto be. Buasa nang usah. Ay dak kinarat tong. Holan roi ba di Jepang. Itu dana ina dito. Kosong ni tong. Berang maju na tinup nay, ane tet may proposal na musip tong kan. Iya. Itu makana coba maju ta uji maju manginang namar donga kita diuri ay duso na sa keluarga do hita. O maju na beta berbah. Ay wasa neng muli berem. Neng mandur baju hamil panikan. Itu kan. Boy do songon ate. Bahasa dang boy. Ay namar donga non ahana sebuta bahan. Mulu bodo masih botowan, masih atusan rohai. Tebudu bah. O maju dah na. Ay ma di komar stocking do hamil na musik kan. Tabayang manadinggan natin. Ima pardongan atong hobar tu topik ni mingguan ulahon ma uhum dohot hati goran. Mari kita melakukan apa yang kita bisa lakukan untuk kebaikan bagi banyak orang, kemuliaan bagi nama Tuhan. Matang yang mahita. Tuhan di batama nami mula tema di pasat rohanami. Nunga puji hami ho Tuhan marhiti edde nami. Nunga ho pasatami katangyang nami marhiti tangyang pangodianon nami. Nunga marsaur hami di pertanyaan passion do pertanyaan wik nahino suhuton ni wik onom. Nunga hutangi ho kami hatam. Napai koton nami riko nahi pardonganon nadinggan maru jahat diho. Nang marsiajar hami Tuhan marhiti barita pasyon dia kapardonganon unang masa nian songon na niaem ujui takup akapar jahati ho dang adong nama dongani ho ajari hami asa gabi dongan naburju hami dongan nabui hami makilalahon nadi hilala dongan nabuhi mangurupi dongan nabuhi mangalehon las niroha do semangat asa dinggan parsoran nami asa dinggan punguan nami dinggam mahuriam songon inganan parsoran nami mana daho dohot patuduhon hauduhon nami mangulahon hatam pasu-pasu mahami Tuhan asiroham sisa dosa nami mangasahon Kristus Yesus amin. Mari demahita laos tapasahat ma piliata. Oh
tangyang di bagasan tangyang alia manami. Alia manami na di banua gijang, saya pinurbadia maguarmu, saya roma harajaunmu, saya saut malomon roham di banua tungaun songona di banua gijang. Lehon matuhami sadarun hanguluan siapari. Sisa mudusa nami songong panesa nami, di dosa di dongan amar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahamisan pangago, ayhon na puna harajaun, dot haguguun, rode sangapon sa liling-liling na. Amen. Asin ni rohani itu hata Yesus Kristus. Holong ni rohani di bata ama, dot parsaoran ni tod di porba di ima, na mangaramoti hamu sa luhut na. Amen. Uji opat lanjut uji panggung. Amen.
Ui opat lanjut latihan uji panggung. Asa juara hita hari Sabtu. Iya, snacknya nanti aja, pasti diantar ke dalam. Dah, Wi 7 dan menunggu, Wi 2. Ini Wi 7. Mana kasih dan perjolo? Toleh, angko sosial dong opat lanjut tuak pitu. Masuk kamu nak, iya. Halo dengan Uik Pitu, Romahita Tujolo. Uik Pitu datang ke depan. Halo, Uik 7. Uik 7, ayo cepat. Habis Uik 7 nanti mau Uik 4. Enggak. Enggak usah dibilangin nang itu Uik 7 dulu. Ayo dokter nang tangga Uik 7 dulu. Ayo dokter. Halo, Uik Pitu, ayo cepat buru-buru. Halo, Uik Pitu. Wi opat tu somahita, Wi opat.